er engun að treysta engun. Þetta er fólk sem talar illa um mig. Já, mig, ég er gamli vinir. Fólk sem ég hef alltaf treyst. Rægi mig, kalla mig öllum illum nöfnum. Kalla mig blóðsugu. Og resta hann. Mig, já, það segir þessi falskur. Segir þessi drottnunar gjarnar í svífisteinskist. Ég þið hugsaði ekki þannig. Þið talaði ekki svona um mig. Akkur segir fólk það svona. Ég sem hef helgað öðru fólki líf mitt, sér fólk það ekki. Maður á ekki að gera neitt fyrir aðra, maður á bara engu og hugsun sjálfan sig.